خب من اینا راه کردم 27 میلیون دلار، یعنی 27 کیلومتر 27 میلیون دلار شده. خب من مقطع میسازم. وزیر تندرستی را سپاریدم، بعد 2 سال کالج طبی معین میکنه، یک جای نزد وکینین اقل 150 کس تحصیل کنند. کنید تا همینجا جای خدمت رسانی کنید، چای خانه کنید، آش خانه کنید، سرتراش خانه کنید، حمام کنید، جای کاری، تازگی، آزادگی، بلند برداشتن سطح معرفت. Вопрос. Почему Рахмон говорит «я»? Сделал дорогу, школу, медицинский колледж. Разве он лично кладет кирпичи? Или он оплачивает строительство этих объектов со своей заработной платы? Это все делает народ за народные деньги. بینه در ناحیه 13,000 خواننده است. 13,000 خواننده طلبه است. 13,000 یک کرتایی پوشیدن ده 13,000 یک شیم کودکانه 13,000 کنه کارخانه دوزندگی، جای کاری، دختران خودمان، مادران خودمان صاحب جای کار میشن یا هنر یاد میگیرن، زندگیشان بهتر میکنن، خوبتر میکنن، درآمدی سرچشمه درآمدی موجودی نهایی میشه. سایه معارف هم روش میکند، سایه تندرستی هم، فقط با امید بودجه جمهوری شدن در کار نیست. حتما یک میهمانخانه ساختن در کار است. شرط نیست 5 ستاره باشه، برای 30 کس، برای 20 کس، برای 40 کس حتما. Почему Рахмон в приказательном тоне говорит жителям региона строить бани и парикмахерские, швейные предприятия? Ему ли не знать, что предприниматели под гнетом созданной им прогнившей системы повальной коррупции, рейдерства и вымогательства просто боятся и не желают вкладывать деньги в бизнес в таких условиях? Покажите хоть одного президента нормального государства, который бы заставлял людей инвестировать в бизнес. Это их деньги и их дело, инвестировать или нет. А теперь, после подобных речей Рахмона, чиновники начнут вынуждать людей собирать деньги на то, что Рахмон поручил построить или сделать. یعنی حالا ما در اینجا خوابگاه بنیاد کردیم، مکتبش هم ظرف 1.5 سال برای 500 نفر تحصیل میسازیم و حساب دولت برای یتیمان. یک تن تا آیلای کم رضایت هم که اگر شرایط شود در اینجا تحصیل میکنن. لیکن من خواهش میکردم از مربیان، آموزگاران، آنهایی که در مکتب اینترنات تعلیم و تربیت میدین، نه همچون آموزگار مناسبت کنید. پیش از همه همچون پدر و مادر مناسبت کردن. همچون پدر و مادر، همچون فرزند خود. آنها یتیمان هیچگاه غمخواری شما را، مناسبت پدرانه و مادرانه شما را فراموش نمی کنند. کجایی که کلان شوند نشوند، استادش کافته میاد اقلا یک بار آمده سلام میکنند. و این هم از لحاظ دین مبین اسلام، هم از لحاظ گومانیستی یکی از کارهای ثواب و خیری مردم امت مسلمان است. نه حج، نه خانه خدا، نه طاعت عبادت. پیش از همه مناسبت نیک، عزت احترام به پدر و مادر، دعای نیکی پدر و مادر را گرفتن مرتبهش از آن بالاتر است. آنچه که من نوبر کردم. دویم صاحب این ایجاد کردن که دیگرها بهره‌ور شوند. سومش سر یتیم را سیله کردن. چقدر دقت جدی برای تعلیم و تربیت فرزند شود، یعنی مبلغ یافتن داد. مبلغ
роҳҳои асосиро мо овардем. ана ки соҳибкоро ҳар кадомат кӯчаҳои деҳоти кангурда вай мекунед, тақсим мекунед. о санга майдакунак оли хитоҳо дай намак нагирифтиян. асфалт кунӣ дар ҳами қади роҳ. нангу номус кунед. ман гуфтам 100 метр, 200 метр, 500 метр кӯчаҳои дохили қади ҷамоата вай кунед. мешавад карда. соҳибкороро гуфта истодам. паҳлавон мешавад. худат як вай чи ташаббускор шад. мисол кун 1 километр 500 метр як кӯчаи аз ҳама вай раҳмат мега кори савоб мешавад, кори хайр мешавад. Почему Рахмон, говоря, что что-то сделано за счет бюджета, говорит это таким тоном, что сделал одолжение народу, построив дорогу, общежитие для сирот или что-то подобное? Разве он, как руководитель государства, не обязан организовывать за счет бюджета строительство базовой государственной инфраструктуры? Или он считает, что бюджет страны тоже его личный, и если что-то финансируется из бюджета, он несет личные убытки? Почему Рахмон в приказательном тоне заставляет людей тратить личные средства на дороги? Ведь дороги обязано строить государство. За что же мы тогда платим налоги? Мы считаем, что Рахмон не сможет ответить ни на один из вопросов, озвученных в этом видео. Тем самым, он сам того не понимая, доказывает свою некомпетентность и незаконность своих действий. Народ имеет право требовать отставки чиновника, в случае его некомпетентности, а тем более, если чиновник действует вне закона, пользуясь служебным положением. Мы требуем отставки Рахмона и надеемся, что 80% населения, страдающее от власти преступного клана Рахмона, искренне поддерживает нас.